First day ni rre ẹdẹ, te ọ ya tila mwẹ wa, emwa na hin ẹdẹ, ọ na sẹtin, ọ na sẹtin mwẹ rhọkpa. Na, a zẹgẹ a wẹ eto mwẹ, ẹghẹ ne ọ mwẹ eto, ọ wa tie mwẹ vbe abọ ni zẹgẹ do wẹ vbene ọ nọ rhọkpa na, I rre otọ na, I zẹgẹ wa sẹ evba ni. Wa kẹ. Ẹ ma wẹ. Ọ khẹke ne uwẹ a ghọghọ nọ, wẹ I wẹ rhie egbe tie wẹ for second time. Ọ khẹke ne orhiọn ọkpa khama wẹ vbe orhiọn wẹ, vbe ọ sunu na, I tie wẹ do ka unu, u ghi tila mwẹ wa, abi? But ẹghẹ ne a i ya sẹ uwu ukpo, eh? Ena ke imẹ khian i tie ẹre o, vbene uwẹ ya ruẹ. Ọ werriegbe wa do gha rre imẹ ba imẹ vbe medulla oblongata ghi mẹ. Eh? I'm telling you, I te wa vbe miẹn aro kherhe, I wa rẹn ẹghẹ ne ọ na wẹ, si ni imẹ ghi, ẹi rẹn uwẹ. So because of that, I'm recommending you for the second time. Ah, wow. In fact, dọghọ giẹgiẹ wẹ te wu ne uwa ru ne uwẹ kpa, I i ru ọghẹ giẹgiẹ nẹ. I ru na mu amẹ ye erhẹn ne amẹ tin, ne a ya rhie egbe. And seriously? Wẹ ni nẹ o? For weekend. In fact, for 1 week, how much is the day? Don't get it. Are we selling it? Ikhian, wẹ yan, anytime we are available, at all time, I'm available. Huh. Oh. Ọna ne uwẹ na wa sue ne 1 week na. Ọni nọ wẹ, te imẹ wa mu ka o. Ye ebo fiẹ wẹ ye. Oh God. That me. Best position. Ah! Oh, baby. Oh! Oh, Erha mwẹ ne Osa wa ru. Odaro ma ye ke ma, ke ne ọ khọ mwẹ lala wa. Wọ yan. Oju gburo vbe gburo vbe Osinati. Wọ yan. For the recommend, me gbe a recommend you for the second time. Ẹ mianmian. Mẹ ma understand wẹ. Mẹ ma understand ẹghẹ ọsẹ na. Ọmwa ne uwẹ ne u dẹ la owa na, ovbi ẹre travel back nẹ. Wẹ, u ma rẹn unu wa, emwa na ya fian wa, wẹ mwẹ owa, do a wẹ emwi landlady vbe owa emwa na, for sake rubbish ni. I khama ọtuẹn wẹ te I rre do dia. My friend, will you keep quiet? U rre do dia de kran. Okay, ne uwa gele gbe uwa ẹre by force ya la wọdọ. Let me tell you, ẹ sunu emwa na. Uwa, vbene I gu ẹre guan na, ọtẹn mwẹ, ọ travel back to ẹvbo ne ọ ye nẹ. Imẹ ghi khẹ ẹko ọghẹ, ne ẹko ọghẹ rre ne ọ khama mwẹ wẹ, ovbi iye mwẹ sẹ Barcelona nẹ vbe Spain. Ẹ, u na khama mwẹ wẹ, u rre do dia. De ko na rre do dia? To dey hustle emwa na. Ọ mu wẹ rre, ọ ma kpa nian. Are you okay? Ayo, ayo mudia, a khare na. Irẹn ghi tọn travel. Ekhọe, mẹ ọ do wa. U mudia ne ọ khian gbuẹ. Ẹ na miẹn wẹ ke ne u ma khuan ye uwu ne u rhie gbele. Ghẹ, ẹ yo mu mwẹ o. Get me? Right now, right away. Iro ne u wa wan wan nọ, rhunmwuda wẹ, ẹdẹ ne u la compound na, ẹdẹ ne wẹ, igbiagia bọ, ọ ba wẹ ti o. Wa yo mu mwẹ ba na, I ru ẹmwẹ ne egbe wa. Wẹ ne khama wẹ na, vbene u miẹn mwẹ na, ighẹ te a mu hẹn mila ne vbe a mu isan, ivbi a mu okhuo, wẹ okhuo ne ọ li oko wa hiọ. My friend, iro ne I ha wan wan nọ, gu mwẹ guan. Right now, I ke lose temper mwẹ. Uwẹ tie awẹ ọmwa ni khin rhunmwuda I ma rre enu rhunmwuda ọtuẹn. Ọvbokhan, ọvbokhan, ẹ gbe uko gie uwẹ. Ghẹ ne I khama ruẹ, ẹ uwẹ rre nẹ, ọtuẹn rre nẹ, ọ do a. Arẹ vba yi. Ladian, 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 ladian. Ẹ, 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 na hin. Ẹ, Ẹfẹnobia. Ẹbí ayẹ. Lao, bi mwẹ lao wa. Yo ni mi ọtuẹn. I don't understand. Iyo ni mi ọtuẹn now. What was you? Uzalodo. Ọtẹn mwẹ. Gbogbo mi ọtẹn mwẹ. Ọtẹn mwẹ travel nẹ. Huh? Ẹmwẹ wẹ ta ladian vbe unu na. Ọtẹn uwẹ, ọtẹn uwẹ ni uwẹ tobọ uwẹ khama mẹ wẹ, ọ wa rre owa, wa khian wẹ party vbe ẹdẹ Sunday na. Iyo ni mi ọtuẹn now. Iyo ni mi ọtuẹn baba na. Vbọ sunu na, wẹ gu mẹ guan. Iya. I ta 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 gu wẹ guan, wẹ a gha mu wẹ, wẹ ma emwi ne ọ sunu a. Wẹ ma emwi ne ọ sunu ma. Mẹ rhie ọmwa nọ do guẹ dia. Ọ wa na wa mu ẹre ayọn obọ vbe nana. La guọguọ, my brother. Ẹkun mwẹ ye ne egbe mwẹ ju ẹgbe o. Ya ye ne egbe mwẹ ju ẹgbe, Vincent. Oh, ma understand. Wẹ, u need igho, a need igho nu. But wẹ ta na, Vincent, ya ye ne egbe mwẹ ju ẹgbe. Iyo ni mi ọtuẹn baba na nẹ. Ẹsẹ ni mẹ unu wẹ, ọ khian rhie uwẹ na. Ọna ọghe ẹse o. Ọna ọghe ẹse. Di rhie ọmwa gu ẹvbo ne ọ guẹ dia. Ọ ni rhie ma wẹ ne ọ tuẹ mu ẹre ayọn obọ a. Okay. Vincent. Iyo ni mi ọtuẹn baba na nia. Usa ne ọ do vbe gbọ. Iyo ni mi ọ. Okay. Ni ye ne egbe mwẹ ju ẹgbe nia. Ekere uguan na ye vbe kọ. Ẹ ye tu ama bi. Princess, mẹ ma wan uwẹ compound na wẹ, ibi a ki gbẹrẹ wẹ. Ẹyin ni obọ ya o, ẹyin ni obọ ya o. Ẹyin wan uwẹ ya jẹ ne egbe mwẹ ju ẹgbe. Ẹyin obọ ya o. Ọrọ mo vbe rẹ guẹ. Ọ, wa ya họn ọtẹn mwẹ ka obore. Wa ya fẹ, wa họn. Ọna, ovbi a mi mi na. Ọna sọ ibi a ki guẹ mẹ gha viọ ọtẹn mwẹ. Guẹ, ọna kue a. Ọna kede na. Ọna, mẹ bọ ya gba khara ma wẹ. Wẹ khama wẹ. I wa wọn wẹ, wa na dede nọ. Ibi a ki gbẹrẹ ovbi rre. Ma ti ka mọ tuẹ wẹ. Ivbi school wa mi gba wẹ. E wa ẹkọ ọmọ ẹkọ wẹ. Ọna e result ma rre gi wẹ. Gẹ, wẹ khama wẹ. Wa o wẹ, wa ti do yi. Eri te kenu ma khuan yi. You lie. Get me? Wa ya bẹ, wa na ka obore. Wa ru, wa ya mu yere, wa mu gẹ, wẹ khama. Ọgọ tẹmwẹ na gba. De wẹ maybe ọtuẹn na, keghi ọmwa ni wẹ, vbene u mudia nẹ, iya ize gbe nene nu. Wẹ na kpẹsẹ. La no do ama mẹ. Wa move gbẹdẹ ama na. Wa da ma fi ẹ ni. Wa ladian. Wa ladian, wa ladian. Vincent. My brother. Vincent. Vincent. Wa ladian. Vincent. Wa move. A da mẹ o. Ye vbe la wa. Vincent. Wa. Ya wẹ mi. Come on, come on, come on, come on. Ye vbe la wa. Vincent. Why? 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 Vincent. Vincent. Àwọn ọmọ tí wọn kọ́ ọ̀bọ̀rẹ̀ mọ́kọ nìyẹn. Wa o, ẹ̀rọ ọmọ bí ẹ̀rẹ̀ gùn ẹ̀.